Wetin una wan burn me gate? Wetin una wan burn me gate? Eh? Manners talk say una knock gate, una wait wey person come. Na wetin? Ah. Sorry, ma. Then I arrest. Eh, ma, we be very sorry o. We be very sorry. We comot Grace of God Church for Bomaka. We say make we come preach the gospel for you. As plenty plenty bad things dey happen, na generational curse, sick and other things dem. We say no. E fine for say make you get Jesus Christ for your heart. Say make we come preach the word of God for you. Yeah, say make we try for bring plenty people dem more closer to God. Closer to God. So you know say plenty bad bad thing dey happen. So una dey waka so, so una dey go share the word of God. The God the Spirit say no tell una the house dem wey una need for stop for there. Mami, you mean say wetin? The house dem wey una get to stop for there, for say una pray, una no see house wey una get to stop for there. Una come for me. Me so, if na me really get that word of God, una go see am. Because me, they used to call me na Prophetess Felicia because I be spirit filled. You understand? Me, I dey see. Yes. As una dey pass so, that my neighbor for there. That my neighbor house for there. That one with so. Una go for there, una no hear prayer, una no hear singing, worship as una dey pass. That house there so, as una hear so, una need for stop there, una get that spirit really. E dey so, im massa die. Im massa wan die so na COVID. Im massa, yeah, im massa. They deny vaccine. Im massa comot for, she don one place, no, COVID dey outside so. Im massa, e comot, e go for Njumba, e bar. E be dey follow some woman wey get bar. E go for there. E go shop for there. E dream, e dream, carry COVID, come for, e come die for house here. E give all man COVID. Na my prayer. E make am wey that even COVID comot for their this thing, like all family for die. That woman dey so, I dey even tell you. Say e dey so, even he sef, e need other vaccine like HPV against cervical cancer, other thing dem, e no dey gree. E say na thing for control population, na thing for do so fertility, dey affect fertility, other thing dem. So bad woman, e say e need prayer. E don be so, im massa don die. Corpse never even cold. That man, the corpse never cold. That woman don comot. E go follow Connie Eye man wey dey sell agric fowl for up there, Andre. Na the man e name that. E start follow that man. So e carry belle wey never even move black. E carry belle, e come born. Even vaccination sef, even for the pikin, e never still give am. They dey talk polio, they dey talk other polio vaccine, other thing dem. So for help for that fortify pikin against other kind malformation dem. Na lie. E dey there. E still dey there. And then una tell me, na that kind person, na he need prayer. Una need for go for there so, una go throw Shekinah glory onto e head so that e head fit come back. Una comot the car for my place there. I no need una. I no need una. Me say this, I be fortified in the spirit. Yes. So I go there, na for there, una go see am. Yes, una try to pray for ye. Felicia! Felicia! Go outside. My dear, wetin dey happen? Felicia, na wetin me I do for inside the quarter? Na wetin me I do inside the quarter? You the witch woman. Na wetin you dey go about? You dey call my name. You dey call my name. People dey come stand for your phone. You go dey call my name. You dey blow out like trumpet. Felicia, na wetin me I do you? Eh? See, I dey warn you. Make you stop dey call my name. I hope say you no want my problem. You no want my problem. Or you'll be sorry. My dear brethren in the Lord, I talk bad thing about the woman. I talk bad thing. No be I just tell una say this wey my small sweet poor neighbor dey for here so, e dey go through trying times. E dey so na widow, e just lost im massa. Pikin dem dey for house, e dey sick. Make una even go as una dey share the word of God. Una go share on ye, try for uplift his spirit. Na bad thing I do, my dear. Shut up your mouth! Shut up your mouth! Wetin my massa e die of COVID and my pikin their vaccine get for do with people wey dey come preach for you? Eh? Na wetin? Wetin me I do for this quarter? Make you stop for dey call my name o. Stop for dey call my name or else. Or else wetin, mami? Wetin you go do? Wetin you go do me? As una dey hear so, he dey talk say I call him name. Your massa dey alive. Your massa dey for cupboard. Your massa no die COVID. Leave my massa Joe. Your massa no die na COVID. As you dey hear so, na dodo. Njumbapu na dodo and egg soup because you no fit chop am for house. Dodo egg with tea. Na we dey use am so for say massa go carry COVID bring am for house before he die. As e hear so, even pikin, the one wey e don born am now so, wey we dey still investigate for know whether na which, they dey talk say na Andre pikin, but we never hear be sure. That man dey sell fowl for up there. We never hear be sure. Even that one too, I bin don tell you say, I tell the woman say e dey so make e give that pikin even polio vaccine. They dey do sensitization. Even the, he say wey take HPV vaccine against cervical cancer, e deny, e can't stop wey e dey pass him up, ba, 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 like say e go do me wetin. You fit do me wetin? Felicia, I dey warn you. You fit do me wetin? I dey warn you. You be number how many for inside back rice? Wey I dey fear for talk matter, I wan talk about. I dey warn you. I mean, madam, make I tell you something. No come pass more for my this thing. You say sef, you don say your head no stand fine because if dem give you vaccine for small, you no go get heart For come stand my face, you wan come tell me nonsense. You small. You small. I don tell you. Continue for dey call my name. Continue for dey call my name. Your name na how many? Your name na, come out. Come out. I go do you something. Come out. Nonsense. That thing wey I say, that way, okay, kaka stand me for face. Nonsense woman. I dey tell una, the woman. You know say the follow person dey sell fowl, fowl, agric fowl. Na we wan come stand my face. Leave am so, no be one cause problem between you and your neighbor. Be very sorry for the problem. Be very sorry. No, no, comot my face. Na comot my face. See the lump of the person wey dey taste soup. Congo start in there. Bad people, bad satanic, demonic woman dem. Nonsense. Na make I dey useless to this Sabbath, you come stand me for face. Rubbish. Christine there. Nonsense. Make I close my gate. Can't wicked my Canada.